Dengue, medyo imadote kaso tata as of last week, the 138 cases nga nai-reporten. Kin last week na pang kami ito balatong kasi so tinagsaruno nga nag-clustering da iti cases ti dengue ta. At siyam nga case dati dito nga August lang. So nga napangkam nag-health education, advocacy awareness, ket adala nga nakita mi ngayon nga kwa, jay barangay hall dahil na pangkam jay. Ado dagiti bot-bote nga nakatambak ijay nga magiling ko mga min. Ngem dan sa perdina jay paggiling da nga madama so nga handa na umbra. Nga dot nakatambak jay so imbaga mimet nga iayos da basit. Mabaling nga pag gumukan tila mo jay. No fumigation nga min ket jay no da clustering iti may nga barangay isog fumigate tayo. So na-fumigate ko dito Napasan wen. Kina sorsormat gidi amin nga public schoolen. Kinagiti barangay nga da cases na fumigate tayo. Kinda kita da stagnant water nga kwa. Mabaling nga da makita da nga itlog ti lamok. Ada mo da kita larvicide nga mabaling nga ikabil tay karadya nga danom tapno matay lagi jay itlog ti kwa. Lamok. Tatang tsempot pa nagtutudo, pa naglalayos, oso dagiti sakit nga dengue. Dati wild nga kun namin tayo waterborne diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis, kin dengue. Uso tata dagito nga saksakit ket no mabalimot nga iwasan dagitoy, agistay kay lang tabalbalayon no kapigsat todo panaglayos tapno hanteng ma-expose ka dito yung kontaminado nga danom.